iyaphazamisa into yokumka kombane imbiza sibila ifridge igcwele umke masithi uba iyaphazamisa masilona into eyenzeka yinye embiza azizobhasha into yemini izaba ngamamusamusa uba kuzawuphakwa njani mnikazi esikwati okwesibini into lapha efrijini zingamonakala sizekho ya kodwa umbane akacingi ngale debe lingakwenzeka kuba kumke umbane kuba uthi bam abize umntanakhe athi mntanam ndawujonga uba apha next door kulayitile akawubuya umntana ayi mama ngasenext door kumnyama ukhangela indlela avuya ngayo ade ungamntisi